Kodi tingamukondweretse Mulungu mu ntchito zathu? Kodi mukudzera mu ntchito zathu zachifundo tingakhale oyeretsedwa kufika pamaso pa Mulungu? Kodi tingachotse chibadwire chathu cha uchimo patokha? Kapena mukudzera kudzikwapula ndi kuzunza thupi lathu tingaziyeretse? Kodi Mulungu anakonza njira yabwino yoposa? Kodi pali njira yabwino imene moyo wa munthu wochimwa ungayeretsedwere podzera mu moyo wina umene Mulungu watikonzera? Zonsezi zikhoza kufaniziridwa ndi mitengo iwiri. Mu munda wa Edeni munali mitengo iwiri, mtengo wodziwitsa zabwino ndi zoipa ndi mtengo wina umene umatchedwa kuti mtengo wa moyo. Mitengo iwiriyi imasonyezera njira ziwiri zimene munthu angafikire kukhala ndi moyo wachiyero. Mtengo wodziwitsa zabwino ndi zoipa umaimira njira imene zipembedzo zonse za padziko lapansi zimagwiritsa ntchito. Njira imeneyi imanena kuti chimene munthu akufunika kukhala nacho ndi nzeru za chipulumutso basi. Akakhala ndi nzeru munthu akhoza naye kuchita ndipo poyesayesa akhoza kufikira kukhala wolungama. Ndipo maboma onse kuyambira a utsamunda kufikira lero kudzera mu maboma a lero a democracy amagwiritsa ntchito mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoipa. Boma lina lililonse limakhazikitsa maphunziro amene amafuna anthu ake achite nawo ndi kukhala ndi moyo wabwino. Mukudzera m'maphunziro amenewa, boma limafuna kuti anthu onse akhale opambana koma sizitheka. Ndi chifukwa chake pamafunika ena okakamiza abwerepo, azikakamiza wonse kuchita bwino. Ndipo izizi zikakanika, ma prison amatsegulidwa kuti anthu okanikawo akaloweko. Zomvetsa chisoni kuti zipembedzo zambiri nazo zimaphunzitsa anthu ake kuti chomwe chingabweretse ungwiro ndi maphunziro basi. Kudziwa zoyenera kuchita chabe ndi kuyesayesa kuzichita izo, ndi zokwanira kubweretsa ungwiro. Koma njira iyi ndi yachabe. Ndi chifukwa Yesu anati ufumu wake si wa dziko lino. Koma Mulungu anasonyeza njira ina mukudzera mu mtengo wa moyo. Njira iyi ndi yokhayo ingabweretse moyo wangwiro kwa anthu onse. Mulungu adatuma mwana wake Yesu Khristu, ndipo Yesu anakonza umunthu wina womwe unali ndi chiyero komanso chilungamo chonse. Yesu anakwaniritsa chiyero chonse kuti inu ndi ine tilandire moyo wake. Wilt thou be made whole? Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. Mukhale nafe pamene titakhale tikuzama ndi kufufuza kudzera mu Bible za mitengo iwiriyi imene imayimirira njira ziwiri zimene zilipo zimene tingapezere chiyero. Amen.